Mto omongena bwe chiro gembo tuake iro mogambi Simba Arati ngambi yamono nande mbiyamono nere umonto Simba Arati tumeshukuru sana otokonyire biriri konye tuwakuro mugaso tiganya sa museseni abangina iririata asama lieta ndi netiogero omwana biashara bwogembo akikonyoro mugaso nyarire esimba yaito tigeoke kabisa nande ndati benya komotisia nere tobwate bune simbaga bana nere bweka tobwate jerende ya nyabuto mwana biashara se chiro yogembo nagokira koreria buri ria simba kanya nakuro mugaso tigagendere ko bonde ta mugosa biashara bwogembo kwa simba okoboko na nero murayo ito monto nde tamenyege dikoruoro kwa kabiaso mugabano ito asogo to amabuli ogembo sama lieta ankoro kumagire nyamoita kokoro mubanyikasi mubanyibiashara bwogembo nande batieko minyoki umugabano ito na tucharity piamo. Kwa majina ni Immaculate Adhiambo Mondi as from Kisii County. Nashukuru sana Simba kutubariki na mwavuli wakati wa kiangazi. Tena naweza kusema ubarikiwe sana na Mungu. Amina. Hey, thank you our governor kwa kutushughulikia sisi wanabiashara hapo Gembo. At least jua sasa itakuwa kitu choma sana. In this season ya jua sana sana. Thank you, thank you, thank you. Simba twatebire mbiyamane kiagera kwato inyuire nabangi na turasoma gasitokoligeria abana baito abagaga bosi bali batali totali kwenyara tolensi tokoligeria abana kwato inyuire kwato rusirie so mugambi oseseni gweno eno ndogo koligi atangane binde byansi bikoko bwati mugambi biumame ogendere nani yasago seni oendere kunyora abatoko mugambi oseseni gwe asama lieta nengoro korea nyasugutanya kina igondo mokori biashara se chiro ya kiogoro nagokira mono asomwe omugambi oito Simba Arati gotoinyora omugasa somutinyo konyo tonyari kanya yabeiro morogo bakonyo twere nyuro mugaso monge lakini twabere no mogoko manene igombi yamono somugambi oito Simba ande torigeria aburondi bona sengo gachebesa tinyi asama lieta nengoro korea nyasugutanya kina igondo mokori biashara se chiro ya kiogoro nagokira mono asomwe omugambi oito Simba Arati gotoinyora omugasa somutinyo konyo tonyari kanya yabeiro morogo bakonyo twere nyuro mugaso monge lakini twabere no mogoko manene igombi yamono somugambi oito Simba ande torigeria aburondi bona sengo gachebesa tinyi Ona nande mbiyamono mugambi oito twaete chigura konye tobugete nga atwebete mbiyamono asenye jo gotorusio mugaso toreira mabera otaire riburi rigotokengerera chinyeni asama lieta sabera mura ongo kore biashara bie chinyeni mbiyamono mugambi nando toinyore round ende na ito tokoinyore koro groske munto nyasimi korusa utimogirango lakini nango kore biashara kiogoro omugambi omito ga Kisimba konye no kiro mulero ntikobokoria magoko igoro igengere ndengake ndosabosa mugambi omito kwa kore gento kiamana gento nkeyongo kwana no kobera bakoro otimoke okogotaiga ogende ngora akanyimba ka obakaka omone nane gaki gwata konyire omugambi naye bwekando chekiaraba megeteguni lakini atabira asanti nyasago seseni nono yogogochegi ata jobo nyasi barigise lakini yamana sogo tokone kiogoro njengoro kwa samali tarineti kebwaro nonkobere chira igakerese ne kunintu bete lakini nanyo ringeta yaito yasoire komesa gemesete kiogoro ngima lakini yamana nyasaye go seseni asamali tankoro Dominic Marangonsale ngokore biashara bie kagwas kiogoro igonkoira libageri gagwakera omogabano ito Paulo Simba Arati ngambu yamono aseng'encha atoreteire amaburi kiogoro egotoka ase constituency ya Nyaribari chache abagambi babeiroro mbanye koinyora iga kiogoro omwesimi wa gavana igotore maega yaga ase emiaka 10 motu mondo tabasa gokonyegeri emeremo gwakorira Nyaribari
anose ino omogabano ito ntogwanchete emiaka 10 na ebieka akimotete gongorera iga na inche ngorogora idandika nikoruitibo na inche nagokire kaki omogabano ito toira mabuli eraundi gaki twanyorire twensipi no tore miaka 10 yonsi yakoriga ugambi no tore nere simba tosha osoro tiganda so abantu ntomo maeti simba bweka asa marite nguchuya tikerubo kaki na ibule byo yo mugaso ngitire yani yo mugaso ngereiri omugambi simba igoro yani asise niwe naanda asise niwe konyo mugaso nyarire kwa samarite sara banjiri ocharo aura inde diboga nango kore biasara nyansa kinga ase igabona mnaira na iringambi ya mona kyagere round eri na nyorete ibuli lakini na ari nyorira serie tali ya Yesu Moses niwe na ane Moses niwe motebyo mugabana mbiya mono mugambi ocharo njeno yebwo mugambi ocharo ekyagere ocharo na mumanyete osora ere toleitibo mugambi simbaga atiga na bantu baebuye kabisa tipaga chagete kuru muisonde motie kwiki yaeta chipaye chigenderete osoro ngiko boli mugambi simbaga osoro nanse ano mwana tiga simbarati akotebinga kinse kogenda tisi county simbarati ororo nando osoro bona kebori ekuike omwaka oyo ore gosnoete osoro togoeta naokani nateka chare nakwana nje nateka chare nakwana togoeta tiga omwaka akonde myaka ya 10 ere ora satigire gasi kogoeta oeto ogende gochiabu asonde gochiabu lakini yatokonya rosoro tokonya no monga orache diwa sandro orutibe chiro mongina bwe chingeni mongina bwa matako mongina bwa mabere bateba simba bweka baki miaka 10 bweka osoro sobo ntomo manyeti twamwiki yese ditri sagende simba bweka nero nkonyi no magaso embura kontwera na turu nkoni resource magaso konyi to ngitali so sadia kongera bana simba bweka simba mbia mono nando chikale amenya miaka 10 na turama nae bia mono waswanya likamoro obenya limagongo simba ogambe nazo ko president 2030 tuwa president omwana obwana basi 2032 oba president togokoa ogambe miaka 10 mugafanda nande 10 oba president baka 2020 ogambe nazo omusajja kamili osoro gaki omwana bwa magirango agotigo obwana bomugaka omwana oyo orojeraga konya kisi county yosipi ngimoko mubunia osoro motigane asa marieta ngoro kwesta nyansiro uru igongo teba ngomugambi oito arati mbiyamo nasenge choko to amaburi aigaitibo yaito city market mbiyamo no genderero obugambi emiaka 10 naende chikobori president mbiyamo no litanga ni kyara gwakorira amaya igongo tebi osoro tiga chenchie agendere nera bwati ngorache kubwati birasi byo mugako yogoro kunganera arati amanyo kwanga pito ko mwaka tomobekere bisindiro mabere osoro tiga pi